Donc غادي نستأنفو التصحيح ديالنا. كنا وقفنا في السؤال الثالث المتعلق ب les écritures de régularisation. Donc غادي نبداو بالشق الاول المتعلق bien sûr ب les dotations aux amortissements, d'accord. Donc عندنا جوج ديال les immobilisations، عندنا brevet, marque, droit et valeur similaire، وعندنا ال matériel et outillage. Donc غادي نحاولو نديرو نرجعو ال plan comptable ونشوفو les comptes de dotation اللي عندنا. Donc هنايا عندنا ال plan comptable، غادي نحاولو نمشيو la classe 6, voilà، ونمشيو بالضبط ال poste ديال les dotations d'exploitation 619, d'accord. Donc حنا هنايا 619. Donc غادي نشوفو les comptes اللي غنحتاجو دابا. Donc بالنسبة les brevets, droits et valeurs similaires, donc كما كتلاحظوا فهو ال compte 619 22, donc 619 22, d'accord. وبالنسبة لل matériel et outillage, donc عندنا 619 33, dotation d'exploitation des installations techniques, matériel et outillage, d'accord. Donc voilà, donc غنديرو les écritures ديالنا. Donc le compte 619 22, dotation d'exploitation aux amortissements des brevets, marques, droits et valeurs similaires. Voilà. بالنسبة إلى رجعنا للسؤال الثاني، غادي نلقاو بأن ال montant اللي عندنا هو 31275. Donc compte الثاني قلنا 619 33 اللي هو dotation d'exploitation aux amortissements des installations techniques, matériel et outillage. Matériel et outillage. Donc نرجعو للسؤال التالي، كنلقاو ال montant هو 12500. وفي المقابل bien sûr غادي نكريديتيو les comptes d'amortissement اللي كاينين عندنا في 28. كنرجعو دائما لل plan comptable ديالنا. Donc نمشيو la classe 2, donc بالضبط في 28 باش نشوفو les comptes à utiliser. إلا رجعنا لهنايا بالنسبة les immobilisations incorporelles غادي نلاحظو بأن هنايا 28 22، وبالنسبة لل matériel et outillage عندنا donc 28 332, donc 28 330 30. Voilà, donc نرجعو l'exercice ديالنا. قلنا 28 22 هو amortissement des brevets, marques, droits et valeurs similaires. واللي كان عندنا ال montant donc 31 275. وعندنا كذلك 28، 28 332, amortissement du matériel et outillage. Et outillage اللي كان عندنا بال montant ديال 12 500. Donc comme libellé نقدرو نوضعو dotation de l'exercice 2018. هكذا غادي نكونو سالينا l'article الاول ديالنا اللي متعلق ب les dotations. سميح. Voilà, donc غادي نرجعو دائما l'exercice ديالنا ونحاولو نشوفو يعني المعطيات اللي متعلقة ب la cession. إذا رجعنا la cession، عندنا بالنسبة لل matériel outillage، la cession دارت في le 19/2/2018, le 19/2/2018. Donc la machine de découpe de tissu a été cédée. Et donc هنايا bien sûr ما قالولناش، on n'a pas des données qui concernent يعني la cession ديال هاد la machine. Donc on suppose أن l'écriture de cession a été déjà enregistrée. Donc غتبقى لنا bien sûr la seule écriture à effectuer, c'est l'écriture de sortie, puisque l'écriture de dotation a été déjà comptabilisée. Donc غادي نسجلو l'écriture de sortie. Donc غير بالنسبة l'écriture de sortie, donc هنايا غادي نرجعو la question اللي كنا déjà خدمناها au niveau ديال le tableau d'amortissement كنظن، باش نشوفو شحال la VNA وشحال ال cumul, d'accord? Donc نرجعو نشوفو شحال ال VNA وشحال ال cumul اللي كان عندنا. Voilà, بالنسبة لل plan d'amortissement، هنا قدامنا ال plan d'amortissement de la machine de découpe de tissu. Donc إلا لاحظتو هنايا عندنا la VNA donc 6250 وعندنا bien sûr le cumul d'amortissement 593 750. Donc voilà, هادو هما les deux montants اللي غنحتاجوهم باش نديرو l'écriture ديالنا. Donc 593 750. بالنسبة لينا donc في نفس la date, l'écriture غدار في نفس la date plutôt. Voilà. سميح. غنديبيتيو le compte 28 332. مع le compte ديال VNA اللي هو 65 13 و finalement le compte ديال matériel outillage 23 اعتقد 32. Donc باش نرجعو لل plan comptable pour vérifier هاد les comptes. على كل حال غنديرو l'amortissement du matériel et outillage. Donc VNA. Des immobilisations corporelles cédées. Voilà. Et le compte, bien sûr, matériel et outillage. Voilà. Donc هنايا غادي نحاولو. Donc قلنا بالنسبة لل compte matériel outillage, la valeur d'origine عندنا هي 600 000. 600 000. بالنسبة l'amortissement عندنا 593 750. وبالنسبة la VNA 6250. Voilà, donc بقالنا ال libellé، نديرو un libellé هنايا، نديرو sortie de la machine de découpe. Voilà، هكذا غنكونو سالينا السؤال وغادي نستأنفو ان شاء الله في الفيديو لاحق بقية الأسئلة.